Assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini kami mau buat video tentang squishy yang kemarin udah sama Liza ya. Ya tapi friend tag. bukan review squishy. Tapi itu friend tag. Nanti boleh dilihat videonya. Jangan lupa. Sebelum kita lanjut, tolong di like dan subscribe-nya bagi yang belum, karena OTW 2 juta subscriber. Oke, OTW. Oke teman-teman, langsung aja kita mulai. Aku punya yang kecil. Dari yang kecil-kecil dulu. Loh. Begini. Aku punya yang kecil yang warna hijau. Sabarlah. Nih, dia punya yang kuning. Yellow. Buka. Dan Gak ya. bisa. Aku punya Rilakkuma pancake. Nih lumayan Let's hard. squish. Jaluan. Ini soft banget. Dah. Ih, jangan deket kali loh, Ata. Nggak tahu dia. Ini dia hard banget. Enggak, Hard yang banget. ini. Iya. Ini Oh, yang dia. ini, Tapi ini ini enggak. tebel. Ini kami sama, tapi dia tebelan yang ini. Tapi ini soft. Kalau aku punya Rilakkuma donat. Bikin lagi. Rilakkuma donat. Rilakkuma pancake. Ih, keras. Alah, Nanti. Oke teman-teman, lanjut squish yang kedua. Aku punya yang gede banget. namanya Blue 11. Enggak. Mana? Ini namanya squish nih. Iya, itu kan nama squishy-nya. Enggak, ini nama squish nih. Namanya squish nih. Dia memangnya namanya squishy, tapi panggil squish nih. Itu lo nggak nyambungnya kan? Nggak nyambung deh. Kayaknya ini aja. Nggak mau. Wanginya enak. Aku suka. Yang satu lagi ini bau box masih. Ininya kayak squishy pada Enak loh. sih, tapi nyengat. Let's squish. Tapi udah banyak kas. Soft and slow banget. Oh my god. Tapi dia Oh my udah god. tapi dia udah banyak kas. Cracks. Bagian belakangnya. Ini pitanya lucu. Dia Itu bentuk sebenarnya itu ekor. pita. Iya. Itu- Iya ekor maksudnya. Enggak malu nunjukin pantat. Oh, gajah tak tahu malu. Dung. Ini belalainya Pakai juga. baju pula tuh guys. Ini belalainya tipis. Oke, pop. Ini dia. dia. Ini sebenarnya ada atasannya, yang anggun. Dan astagfirullahaladzim. Kemarin itu pas aku ngasih fish ini pertama kali, itu wanginya tuh enak. Sekarang kenapa wanginya jadi slime basi? Sumpah gila banget. Kenapa lah muka kau, Ata? Padahal baru lo kau sini. Aku lah yang ngasih. Ya udah. Jangan deket kali loh. Soft lo guys. Ini soft, teman-teman. Jangan pakai kuku kau. Ini perlu pakai kuku apa guys? Oh my god. Oh my god. Biar Oh bau. my god. Dan ini Baunya- ada yang terakhir. Ini kecil. Punya Ata. Nih namanya apa? Flower. Yang pas kita beli itu. Flower green. Flower green. Dia Ini aku- hard, tapi dia kayak soft gitu, Lembut lembut. Tapi katanya tadi hard. Oh, aneh kali tuh. Itu keren. Apa ya tayo? Apa ya tayo? Udah puas kan? Enggak. Oh my god. Kenapa? Udah. Review lagi. Ada. Weh, ke belakang aku. Oke, sampai di sini dulu saya. video kami. Dan Don't jangan forget. lupa like dan subscribe. Comment, share, and subscribe. Bye. See you next video. Bye. Oh ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru udah buka.